Szczęść wam Boże, Rostomili, witam was pięknie w ten piękny czas majowy, już po długim weekendzie, ale liczę na to, że będzie coraz to piękniej. Witam was w Szlagierach i Wicach. A jakby tak ten czas nie był piękny i ktoś by miał jakieś smutki, albo by go co tropiło, to my go rozweselimy w Szlagierach i Wicach, a dzisiaj będziemy rozweselać w taki specjalny sposób, bo dzisiaj razem z firmą Berger my przyrychtowali coś richtig fajnego, czyli richtig piękny koncert. Możecie się już powoli siadać, koncert za chwileczkę będzie i to jest richtig fajna rzecz. A ja jeszcze chcę powiedzieć, że do tego koncertu firma Berger ma przygotowane richtig fajne rzeczy. Jak żeście jeszcze nie próbowali od nich tego mięsa pomału uważonego, to się możecie spróbować, bo to jest richtig dobra rzecz. To mamy dwie dobre rzeczy. Mamy koncert i mamy mięso pomału ważone. Jedne lepsze od drugiego. To już uwaga, siadamy wygodnie, zaglądamy na przyrychtowany koncert Szlagierów i Wiców. Jademy. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór. Witamy serdecznie. Bardzo lubię wychodzić z Ecikiem, jednym z masztalskich na scenę, bo zawsze trafia na brawa. Proszę Państwa, ja też bardzo lubię wychodzić z Pawłem, a znotrzech się tu z trzech powodów jako współprowadzący ta dzisiejsza impreza. Ja nie wiem, Paweł, my tak będziemy trochę gadać, a trochę będziemy mówić, bo ja rozumiem, że towarzystwo jest zbierane. Tak, ty będziesz godał do tej części, a ja będę mówił do tej części, bo tam są ludzie z Jastrzębia. Aha, rozumiem. Rozumiem. Podobno to nie jest grzech. No, co ci mam powiedzieć? To już nie dalej w tym przeświadczeniu. Proszę Państwa, z kilku powodów znalazłem się tutaj w charakterze współgospodarza dzisiejszej imprezy. Po pierwsze dlatego, że bardzo lubię Pawła Poloka i przyjemnie jest z nim być na jednych deskach scenicznych. Szczególnie z takiej okazji, bo Państwu coś powiem. Jak kiedyś mnie już nie będzie, to ja bym chciał, żeby mój syn też tak zadbał o moją pamięć, jak Paweł dbał o pamięć swojego ojca. To jest miejsce na brawa w tym momencie. Po drugie, wiecie, drodzy Państwo, Paweł będzie tutaj spełniał kilka ról, to znaczy będzie i w charakterze gospodarza, konferencjera, ale także w charakterze wykonawcy i wtedy głupio by było, żeby sam siebie zapowiadał, prawda? No to ja jakoś tą dziurę zapcham w tym momencie. I po trzecie, dlatego, że z człowiekiem, którego dziś wspominamy, znaczy z Józkiem Polokiem, też nie jedną imprezę żeśmy przeprowadzili, chciałbym powiedzieć. Drodzy Państwo, i to w różnych miejscach, nie tylko na Śląsku, nie tylko w Polsce, ale również i poza granicami naszego cudownego kraju. Wiecie Państwo, to w ogóle było tak, że kiedy spotkaliśmy się z Józkiem, to ja nie wiedział, że on jest Ślązok w ogóle. Ja myślał, że on jest Polok. Tyś myślał, że on jest Ślązok inaczej. Nie, ja myślał, że on jest Polok. Znaczy on był Polok, tak, ale o czym innym myślał, bo on wtedy był solistą kapeli warszawskiej. A żeby było śmieszniej, to spotkaliśmy się na tournée po Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. I bardzo długo to trwało, chyba z tydzień albo półtora tygodnia, zanim my w końcu doszli do jakiegoś takiego wspólnego języka i okazało się, że Polok jest nie ino Polok, ale i Ślązok. I to nas właściwie połączyło, a było to 22 lata temu. Jak ten czas leci. To co, Pawełku, od czego zaczynamy ta dzisiejsza impreza? Od czego zaczynamy wspomnienia? Ja tylko powiem, że jak wyście się spotkali, to ja miał 7 lat. Patrz. I dostał takiego misia tęczowego. Z Ameryki. Z Ameryki to był miś, to było coś. Chociaż na Śląsku lepiej, żeby było niemiecki, wiesz. Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie na 51. urodzinach Józefa Poloka na koncercie Józef Polok Pro Memoria 2009. Witamy tych, którzy do nas przyjechali z Rybnika, witamy tych, którzy przyjechali spoza Rybnika i witamy w końcu tych, którzy naprawdę musieli dużo kilometrów przebyć, bo rekordzista Jurku przyjechał aż z Lublina, a to naprawdę no już jest kawałek drogi do pokonania na Geburtstag, na urodziny. Witamy
cała sala Teatru Ziemi Rybnickiej. Witajcie u nas. Ja zauważyłem, że tyś jak godosz, to tak kątem oka zaglądasz na moje szczewiki. Nie, ty masz bardzo piękne szczewiki, ja też mam nie małe, ale ty masz chyba większe. Szczewiki jak szczewiki, ale mi się widz przypomniał, wiesz, jak przychodzi rano na obchodzie chirurg w szpitalu do pacjenta i go do... Może coś makabrycznego czuję, no ale go daj go. No go do mu, że mamy do pana dwie wiadomości po prostu, dobro i zło. No i ten pacjent go do jako jest ta zło. No zło jest tako, że my panu utli nie ta noga co trzeba. A pacjent go do, no a jako jest dobro? No dobro jest tako, że mamy kupca na pański szczewiki. Ja ci coś powiem, to może być nawet dość lekko sprzedał. Mnie się to rzeczywiście skojarzył natychmiast dowcip i to nie jeden ze szczewikami. O, kiedyś to mi się zdarzyło tak, że Masztalski, wiesz, idzie drugą i widzę, że z daleka taki zwinięty, podchodzę bliżej, ja słyszałem cały czas, no ała, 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 tam, co ci jest? A on mi panu, wiesz, no szczewiki było 2 numery za ciasne. Ja go, no to nie możesz sobie kupić normalnych takich, jak potrzebujesz, panu, nie, wiesz, bo tak z roboty mnie wyciepli, wiesz. Dziecka się nie uczą, słuchaj. Teściowo cały czas w chałupie siedzi. Żona mnie zdradza. I jedyną mam przyjemność, jak we wieczór te szczewiki ściągnę. I jeszcze raz witamy, a witają państwa Jerzy Ciurlok I Paweł Polok. Drodzy Państwo, wszyscy myślę byliście rok temu na urodzinach 50. na pierwszym koncercie Józef Polok Pro Memoria. Wtedy było nostalgicznie, wtedy było wspomnieniowo, a dzisiaj, jak to urodziny 51. będzie na wesoło i myślę, że bardzo, bardzo przyjemnie. Już za moment przed Państwem pierwsza gwiazda dzisiejszego koncertu. Kilka, a dokładnie 5 osób, które z Józkiem Polokiem, czyli z moim ojcem, koncertowały nie raz i nie 2 razy i nie 3. Przed Państwem znano z ekranów, z radia i z płyt Kapela Bawarska. Gris God, szczęść Boże, dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo pięknie. Tak jak Paweł powiedział, my się z Józkiem Polokiem spotykali nieraz, ale chcę dzisiaj tu wspomnieć takie jedno szczególne spotkanie. Jak zaczynaliśmy grać, to było jakieś 13 lat temu, nasze pierwsze spotkanie razem na scenie w parku w Goczałkowicach. Józek wtedy prowadził cały koncert i wymienialiśmy się na scenie, a my ze sobą mieli swojego małego takiego synka, miał 6 lat chyba wtedy i on miał czekać, aż my skończymy grać koło tej biny, ale on kańczce poszł i jak my skończyli grać, zaglądamy, synka nie ma, naraz patrza, idzie Józek Polok, z nim za ręka i go do, je to twój synek? Jego, no mój, ka on był, go to wiesz, jest tak chodził między ludziami, zaglądał taki mały bajzel koło mieloce i się pytam, syneczku, ty się stracił? Nie, a kaje twoja mama i tata? No tam. I pokazuje na syna. I Józek tak nie dowierzał, go to wiesz, a go do se byle co, ale jakże się go spytał, a kupi ci co do picio, a on padł, piwo mi kup, to wiedział, że to jest wasz synek. Także wiemy wszyscy, jaki Józek był dowcipny, jaki był wesoły. A największa radość w życiu chyba nam wszystkim dawa muzyka. I o tym będzie ta piosenka, jaką wam teraz zagramy. Das größte Glück auf Erden. Największa radość w życiu muzyka dawa ci. Choć jeszcze o tym nie wiesz, to leć na ciężkie dni. Bo wszystkie nocy pójdą precz, ty nam uśmiechnij się i otwórz serce
na dobre i na złe. Tak ta muzyka się przewija przez te nasze życie, wiecie, a one nie ma za długi. Przekonujemy się o tym codziennie, ale nie chcę was wprowadzać w jakiś smutny nastrój. Chcę wam powiedzieć, że człowiek czym jest starszy, tym częściej wspomina swoja pierwszą miłość, najchętniej ta z przedszkola, nie? Także teraz będzie taka piosenka troszeczkę spokojniejsza, w czasie której przypomnicie sobie wasze pierwsze miłości. Kornblumenwalzer. Wspominaliśmy sobie, nie? Troszkę czasu, że wam dała, słuchajcie, nie będziemy tak wspominać. Chcę wam jedno powiedzieć, bo ta bawarska muzyka nasza kojarzy się wszystkim z jodłowaniem. I to jodłowanie to jest właśnie ta jedna z wielu rzeczy, co potrafią robić prawdziwe bajeroki. Ja by teraz chciała wam zagrać taką piosenkę, zaśpiewać. Piosenka nazywa się Bajerok. I zapraszam w czasie tej piosenki tych chętnych, co by spróbowali zostać, co by chcieli spróbować zostać bajerokami do jodłowania. Nie bójcie się, nie wylazujcie jeszcze, to nie będzie bolało. Bajerok! Wszystkie piękne dziołdy przechodzi. Chcesz
życie znosz. Bajerokiem zostać chcesz, tylko robić ci, musisz się naprawić na galerii. Chcesz być chłopem, bajerokiem, krzepa mąż, życie znosz. Bajerokiem zostać chcesz, tylko robić ci, musisz się naprawić na galerii. Bangata i wam. Marzeniami większość żyje z nas. Chciałbyś być kimś inszym niżeś jest. To normalna całkiem rzecz i nie trzeba się z tym kryć. Wszystko jedno jakże pan z człowiekiem być. Chcesz być chłopem, bajerokiem, szepa mąż, życie znosz. Bajerokiem zostać chcesz, nie tylko robić ci, musisz się naprawić na galerii. Chcesz być chłopem, bajerokiem, krzepa mąż, życie znosz. Bajerokiem zostać chcesz, nie tylko robić ci, musisz się naprawić tak. I teraz robimy se razem to, co wszystkie bajeroki robią. Joleli! Śmieją się bajeroki. Joleli, joleli! Joleli, joleli, joleli! Joleli, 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 joleli! Brawo, brawo do was! Do tych, co poczuli w sobie ta bawarską krew, nie? A z tym jodowaniem to jest tak w Stomancie, wiecie, bo to nie ile na bajerach jodują wszędzie tam, kaj są góry. Bo jak są góry, to coś się pasie, a jak się pasie, to są pasterze i wołają ten swój dobytek, nie? Takim właśnie pasterskim zawołaniem jest jodłowanie, takiej jolerii. I teraz wam zagramy piosenka International Jodler i z tej piosenki się dowiecie, kaj jeszcze ludzie jodłują i w jakich częściach świata. International Jodler. Prawdziwi jodler, joleli, joleli, czy tego chce, czy nie, jodłuje całe dnie. I tego jodler słuchać cały czas, bo w życiu to dla niego jest największy szlak. Joleli, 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 joleli.
słuchajcie. Podobał się wam ten International Jodler, nie? To już się uczcie jodłować, słuchajcie. Każdy może. Za momencik już z wami się pożegnamy. Zostaniemy, ale jeszcze z drugiej strony. Ale chcę wam powiedzieć, że każdy człowiek ma swoje miejsce. Najpierw tu na ziemi, a potem tam w niebie. No i teraz tak, Józik już ma swoje miejsce w niebie, a wy macie dzisiaj tu swoje w Rybniku. Każdy człowiek się kaś urodził i każdy człowiek chce kaś wrócić. Także teraz będzie piosenka o waszym Rybniku, od nas do was. Pamiętajcie o swoich miejscach na ziemi.
piękny koncert pra. Fajnie się jest tak pospominać, fajnie jest tak pomyśleć o tym, co dawniej było, ale my będziemy też gadać o tym, co będzie za niedługo. Wnet, bo już jutro oczywiście lista szlagierów po śląsku na Kierowosfest pięknie zapraszam od poniedziałku do piątku propozycje. W sobota wielki finał, podsumowanie listy szlagierów po śląsku z całego tygodnia. Za tydzień zaś szlagiery Iwice o tradycyjnej porze. I właśnie, jakbyście chcieli kupować płyty, to dzwońcie do naszego szlagierowego sklepu albo przyjedźcie do Rybnika na ulica Kościelno 5 do Szkolaka, tam płyty czekają. I czako też oczywiście za tydzień, zaś fajna porcja szlagierów Iwiców. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, cześć!